Hello, netum ke kejui pu nang puta. Nangdun non dei, netum nangsi kedamji ma, pu nang langdun non dei, pu dipo. Arni sopik an, non malom ke ho, phang-ok ta phang-okpik an lo. Dipo. Karjilin picha lo ne ya. Karjilin porikha pass ma fail lo? One division lo? Oh, second division. Porikha exam tangkai lo, mesen. Hello, netum ke pini rit si kevang jo. Rit vangve arni dingpik an lo. Tada mama da. Jo, kerai atum nangkevang lo dei. Oh, kerai. Oh, kerai. Ai, what, what, what dam he? Len pen. Ba, rai, rai, ke rit nangle lo ma ha? Hello. Yo, po, yo, po. Po yo. Hai. Penap ta vang na, puno po. Penap ta vang na netum. Ade sang dak sang bi ek ke dak ketok dim dum. Komat ke porhai, me-o lo non hala dak quarter de ko ma. Bilang ke bi. Oh, hala sai kindu an lo. Non. Ba ne van odi lagi ya. Pi-ok, lang-ok, lang-ok, arti. Pini aningkan ko-an ha, kechok. Pini an abang ke, la nepei pen nepo atum, banghini chepangri arni. Lason jatlo jo, 43 years kechoklo ta ho. Neli sami ning avedet, ene rit kejui dam amatsi. Mane neli chinidetlo pini nepei atum anniversary pu. Sitame ne pu rit kejui dam lapuson lo ya jo dei. Amatsi nepei atum abang ke ya kadokave chesik lo. Kuri lang-ok lahai si kenep si. Jo pachophrui lo. Lalo. La anung abang ke ne-iklo, la nepei atum along kam cherapdunver abang lo to. Labang ke Klarjilin an kecho kanglen, sumai an kecholok la. Nepo abang ke tangthulo. Lalo yo. Pu abang ke kerai pen, kerai pu ta pu view langbomlo jo. Number one lo. Lake, dak mama ba kam vang ni si kam ke ya bang. No yat pro duty dak ni ta. Ante dak kanghu lahai do do ma avelo ho. Kanghu do ta thekdun detlo ni ta. Kelang abang lo, pulote thekdun long nangpo. Kali non aphi an ko. Kanghu pardet pen. Kanghu pardet pen si kelang. Mate nelitum kanghu rong ne pen. Lake nangkoi meme alam lo kolo lake. Anta bo nangkebeng anta nangke ne cherai detlo. Ana nangkoi ke, nangkoi ke bo. Koi ke anta bo bi ke non ta ne kacherai ke. Di? Laso aphrang ingbojai bo. Oh, ingbojai lo nephan ahat aphi de ke. Oh, lake latum si chokchelo hem pu atum si. Oh. Ahat nangpi si ne ingbo bede imane ke. Bo bi mati. Pote ne ke ajo la bo khade pen pondetpo hem bi ko po ko dap chevan thudetpo. Oh. Oh. Pote ingbo bilo mati. Kalang. Oh. Latum si kechokchelo lake. Latum si kechokche lake. Oh. Mo hadu ke goithe nephan kanghu nangkoi lokle ma latum. Kole kolok de, khade pen. Mo hadu kanghu nang, kanghu nangkoi lokle ma nephan he. Thera. Thera mati ho. Mo number one, number one pu kam keklem. Lahai lo, mo kanghu nangkoi thulok kolo laso avo. Lake. Anta ne non atumi nove tove an ke ingbo be pela anta yo. Anta ga risk endelo niki. Risk endundelo. Endelo. Oh. No, non ke kali. Number one kalidetlo. Mo nangkoi thulok kolo bo kanghu ba. Di. La, ito phere, phere me. Oh. Ako data. Ingjinso ta ingjinso thu meme. Ingjinso thu me. Oh. Bang, bang, bang. Ba, kira kira ong long de yo. Ning do ma nanglitum jo. Aphrang aphrang neli korjang ahut dak vang vang he. Ning ave pute neli dak screen along pichomi ho korjang ahut he. Abo abana vlogs lang dam oi rit long kedam bhai. Oh. Ha sut ke korjang lang non ke kerai pen la non ke dipo. Jo payo. Hai, pu nang payo. Rai rai. Apo apo yo. Oh, koreng no lok la he. Da, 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 apo. Da. Lang hem tap long lang damang de. Aphrang aphrang lang hem tap thu ke lang mepik non ke jo kiru lo bon. Jo. Kiru lo bon jo. Lang hem tap. Oh, kapulang thaya. Oh, lagane pai te hem tap lo. Dapo vang. Jo. Non ne kiru lo bon jo, nepei atum ta repair dun apor avedet lo bon. Sikam, sikam an mat. Jo. Dak vangsi rudet lo jo. Fishery tu ingram krui sa. Hello, puta puta. Fifi atum arit along kevang dipo. Jo. Oh, jo. Kelang me di jo green pik an di. Rit along kedo mepik. Sok apor ahut nangji anta. Jo. Fifi atum fishery along ok dopik bon di. La ne biya ahut he. Biya ahut ke ladak fishery pensi. Kenep lo mati ha, nepo le pupu he. Fishery number 1. Fishery number 2 pupu he. Dipo? Tong pu varna po. Oba! Hai. Ya. Oh, melawi itu lain ya. Ya. Melawi itu lain. Soja kali pula ke? Alang lasi. Alang. Dak sini doji le ho. Tujuh pernah ne. La lang mo paklo chui tema. Kihum bang dolo ke. Tong ke kutong tuli ta. Kopi apu nai ke? Nepo atum arit lo phinu do-o jo pu nai. Cho. Nepo atum arit lo jo phinu do-o jo. Ang kanang mana? Pu-elo jo lake nepo atum arit phinu lo pu. Do-o lang ta ho lahai te lo ke. Lang long puti. Anke ho lahai ke pilon te ho. Kove bagan. Oh, kove bagan. Kove bagan. Ke labang ke? Fishery. Ko-an number lo? Lake one, two, three le. Three. Oh, four. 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 Anke ne biya ahut ke ko-an fishery number ko-an pen lo keteng ke? Two. Two. Two pen? One. Two pen one lake ning do neta. Dah. Dah. Jo lang tha. Ba. Jo la vo lang tha. Oh. Jo la tumi kule gang thi lo lo yo. Ni pini pen karjulin. Nang si tong verve asap bo video pon chom po di pisa. Pisa nang bo. Apu ke ne pisa ra laso lo yo pitong kechek pu ne. Pisi nang kechek lo phi. Pila nang kechek ke. Phi ta ho neta. Horselok pisa. Horselok do odi. Ya, dak pen view ke. Do jai. Oi, dam mo de. Kon hem dam de, netum ke. Da. Nalo. Me kejang tung lo. Da, da bang ko da. Tata, bra phupha. Da. Tit tit po da. Damlo de, baba. Da. Bye. Bye, bye po. Da. Jo de, lake nepei jo nangkelo dun lang ok lo non sapha po. Chun po. Hai, bro. Het paklang, het, het. Tang paklang, tang. Tit paklang, tit, tit. Anke kopilo dolang. Beli paklang, beli, beli. Oh. Anke nose paklang, nose. Nose. Lapu nose. Very good. Yes, very good. Eyes paklang po, eyes paklang. To, alu dun to. bapu? Klang he.